Hello, nyob zoo kwv tij na. Hnub no kuv rov qab tuaj, tuaj ntawm no kuv tuaj hais ob peb lo lus, faj peb lo lus mus rau peb cov kwv tij Hmoob Vietnam na. Ok, peb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj na. Nej noog zoo zoo kuv cov lus na. Hnub no kuv pom ib co clip video uas pom txog qhov uas nej zij poj niam na. Kuv xauj nej muab dhau cai na, cov kwv tij. Thaum ntxov cov laus na lawv zij poj niam lawv twb tsis zij li nej zij tam sim no na. Thiab tam sim no na, lub ntiaj teb nthuav mus dav na, kev txawj ntse tuaj na. Tiam no yog tiam 21 na, nws tsis yog xab maim qub qub thooj thaum ub na los. Nws tsis yog xab maim qub qub, tsis yog siv tej cai qub qub thooj thaum ub lawm. Nej yuav tsum nkag siab txog qhov no. Nej txhob tso tseg nej txoj kev vwm. Kuv yeej pom tau tias nej ua li nej tsis yog kev. Nej txoj kev liam, txoj kev vwm uas nej ua ntawm nej na, nej cab lawv tus ntxhais mus nrog nej nyob, twb tsis muaj kev sib hlub, twb tsis muaj kev nkag siab. Lub neej yuav ua cas sov siab mas los kwv tij? Cov chaw kub tshaj ces yog cov kwv tij Hmoob uas nyob rau lub xeev Lauj Kaij na, xeev Diam Npias, xeev Lauj Kaij, xeev Lauj Kaij thiab Lai Châu thiab Sơn La. Kuv pom nej ob peb lub xeev no na, vim nej coj nej tus kev cai qub qub thiab yog cov neeg qub qub na, uas zoo li tus Siv Yis kuv twb hais dhau ob peb zaj clip dhau los lawm na. Nej yog cov qub qub thaum ntawd xwb na, nej thiaj coj tej tug zoo li koj. Txawm tias cov me nyuam ntxhais ntawd na, lawv yog ib tug neeg txawj neeg ntse, lawv yog ib tug neeg zoo, nej muab lawv cab zoo yam li tus tsiaj, cab tej khaub ncaws hle tas na, nej puas paub? Nej ua li nej ces txaj muag kawg nkaus na. Nej puas paub hais tias tam sim no na, tsis hais peb cov Hmoob thiaj hais, txhua haiv neeg na lawv yeej hais thiab nias qees tias peb cov Hmoob muaj ib txoj kev cai coj tsis zoo tsis ncaj. Txoj kev cai ntawd yog dab tsi? Yog txoj kev cai cab poj niam na, zij poj niam no na. Ib txoj kev cai uas phem tshaj, ib txoj kev uas yuav poj yuav sev phem tshaj plaws thiab qias neeg tshaj plaws. Tsis muaj ib qho zoo li na. Nej puas paub? Nej paub tias nej ua li nej na, txhua txhua haiv neeg lawv yeej muab peb cov Hmoob no saib qis tshaj plaws. Lawv tias peb siv lub hlwb qub qub puag thaum ub coj los siv rau xab maim no. Ua li no ces nws tsis tsheej lawm na kwv tij. Kuv hais ncaj nraim tias kuv nyob nej ces kuv yuav los nrog nej hais thiab, yog tias kuv nyob rau ntawm lub chaw tseem tab tom kub ntxhov zoo li ko. Kuv hais ncaj nraim, yog tias kuv nyob kiag lawm, kuv yeej yuav tsis tso nej, kuv yeej tsis tso nej ua zoo li nej li. Hais ncaj qha, hais ncaj nraim na, nej cov ntsej muag dev na nej na, kuv xauj nej twb tsis zoo li tus tib neeg li na, nej zoo li tus tsiaj na. Nej puas paub tias nej muab lawv tej ntxhais na, nyuam qhuav muaj 13 14 xyoos nej muab cab zoo yam li tus dev na, ua khaub ncaws tej hle tas, tiab tej yaws tas na, txhua leej txhua tus pom na. Li ntawd ces nws twb poob ntsej muag tas lawm mas. Ces nej tus poj niam na, txawm nej zij tau mus ua nej poj niam lawm los nws poob npe na, tias tus twg los yeej pom tag. Tias, niag ntawd niag poj niam mas peb pom tag li os. Ua ris hle tas tiab hle tas, peb pom tas li. Li no nws yeej tau lub npe tsis zoo, koj tau tus poj niam tsis zoo. Ok, nej yuav tsum nkag siab txog qhov no tias tso tseg los mas. Nej tsis txhob coj tej tus cwj pwm phem, nej txoj kev cai nej qub qub na, muab hloov pauv mus tiam no tiam 21 lawm. Peb tsis txhob coj tej tus kev cai zoo li koj los. Coj tej tus kev cai zoo li koj ces peb siv tsis tau lawm na. Yog tias nej nyob rau peb teb chaws na, nej yeej mag mus kaw 100 puas xees li na. Rau ntawm tus ntxhais zoo li txoj kev cai uas nyob rau Nyab Laj teb chaws na, nws twb hais thiab. Yog hais tias koj mus zij ib tug ntxhais, ib tug me nyuam ntxhais nws tsis tau txaus 18 xyoo los ua poj niam, koj nrog nws ua niam txiv, koj yuav raug kaw li 3 mus txog 15 xyoo na, koj puas paub? Ntev kawg na. Tus ntawd na yog tias lawv muab hais los rau ces lawv muab ntaus tus nqi tias yog me nyuam yaus xwb no na, koj puas paub? 13 14 xyoo na, nej cab zoo yam li tus tsiaj na, nej puas paub? Cov ntsej muag tsiaj uas puas ntsej puas muag, ua tsuas rau peb lub npe Hmoob. Nej puas paub tias nej ua li nej na, nws tsis zoo ib qho li na. Txhua txhua haiv neeg los lawv yeej thuam hais tias lub teb chaws Nyab Laj, lawv ntshai nrhw lub teb chaws Nyab Laj txoj kev zij poj niam uas liam thiab qias neeg ntsuav li na. Twb yog li ko, nej sim mus nkag rau YouTube saib, mus ntsib leej twg los lawv txuas tias lawv ntshai nrhw cov neeg uas nyob rau Nyab Laj teb chaws, Nyab Laj qaum teb na, nyob rau Laus Kais na, nyob rau cov xeev no, Xa Pas na, nyob ob peb lub chaw no na, lawv txhua teb chaws yeej ntshai nrhw txoj kev zij poj niam liam thiab qias neeg thiab phem tshaj na. Lawv yeej tsis muaj leej twg tias kav tuaj na, lawv yeej ntshai kawg nkaus na. Yeej tsis muaj leej twg xav nyob rau tej lub chaw ntawd na, yog nyob ces yeej kawg mag zoo li xwb. Kuv tias xyov cas nej tus nom tus tswv, xyov lawv noj quav hlob lossis lawv noj pej xeem tej nyiaj hlob, lawv tau kawm ntaub kawm ntawv, kawm kev kawm cai, kawm txawj kawm ntse los coj los tswj hwm, xyov yam lawv tsis muab txoj cai zoo ntsis los tswj nej, los tswj nej muab nej cov ntawm nej coj mus kaw tas mus na. Kuv xav nej twb tsis tsim nyog nyob na. Hais tiag tiag, nej cov mus zij poj niam li koj na, yog nej ib co neeg pluag txom nyem, neeg phem, neeg ruam, tsis muaj lub hlwb lub tswv yim mus tham tau ib tug ntxhais, tsis muaj lub peev xwm mus ntxias tau ib tug ntxhais los rau yus yuav, yus tsis muaj peev xwm mus tham na, thiaj npav lub mus zij li koj xwb na. Kuv xauj nej ua li nej tsis tau, tsis tau, tsis tau, li nej ces tsis tau hauj lwm na. Yog nej ntsib rau hauv peb tej zej tej zos na, laib ntaus nej ho, nej puas paub? Nej puas paub tias tej laib nyob rau peb tej zej zos na, ntaus tau neeg tua tau neeg ho. Yog nej coj zoo li nej na, hais nyaj daim, hnov nej lub npe tias tuaj txog ib puag ncig xwb na, yeej tuaj nrhiav nej ntaus na, nej puas paub? Cov ntsej muag phem tag npaum nej na. Tsum yog nej txoj kev phem na, tsis txhob ua liam liam li koj. Ua nej na, ua puas ntsej puas muag, yog tias puas ntsej puas muag yog nej xwb no ces nws kuj tsis txog twg thiab. Tiam sis mas ua tsuas tag nrho rau peb cov Hmoob hauv lub ntiaj teb no na, tsuas cov Hmoob uas nyob rau txawv teb chaws na, lawv nias qees tias cov Hmoob Nyab Laj, ho lwm haiv neeg lawv nias ntsees rau lub npe Hmoob, cov niag ntsej muag Hmoob no na, koj puas paub? Nej puas paub li no? Lwm haiv neeg lawv tias cov niag ntsej muag Hmoob uas zij poj niam no na, phem tshaj plaws na, lub npe no phem tshaj plaws na, ua cas nej yuav ntshaw na cov kwv tij? Cov ntxhais quaj thov los nej tsis tsum tsis tso li. Yog tias nej hlub thiab nyiam lawv tiag, nej kuj ua zoo tuaj hais hauv vaj hauv tsev, tuaj nqes vaj nqes tsev hais. Kuv xav tias tsis ntau los 70 feem pua, 70 percent ntawd na, ces nej yuav, yam yog tias sib nyiam lawm, nej yuav tau 70 percent ntawm koj, nej yeej yuav hais tau tus ntxhais niam txiv kam los yuav nej xwb, yog nej sib hlub na. Tiam sis kuv pom tau hais tias nej cov neeg yuav mus zij poj niam koj na, tib co ntsej muag phem phem na, lub hlwb ruam ruam na, tsis muaj ib qho kev txawj ntse nkag rau nej lub hlwb na, ib lub ntawv nej tsis paub na. Ib lub ntawv nej tsis paub. Hais tiag tiag mas ntawm nej lub xeev Xa Pas koj na, lub xeev Lauj Kais koj na, thiaj ib lub xeev uas tias muaj cov Hmoob ua nom ua tswv loj tshaj na, ua cas yuav cia nej mus ua qias neeg ntsuav koj, cov nom tswv tuag tas puas yog? Peb cov Hmoob na, cov nom ua tswv na, nej puas paub tias ua cas Nyab Laj thiaj li tsis ntes nej? Vim hais tias nej cov Hmoob ua nom ua tswv nyob koj na, lawv twb hais tsis tau. Lawv tsis ntes nej ces cov nom tswv Nyab Laj lawv yuav txhob txwm cia rau nej ua. Nej ua puas cov Hmoob lub koob lub npe thoob ntiaj teb, thoob teb chaws Nyab Laj, thoob ntiaj teb no, nej nkag siab qhov no los? Cov ntsej muag tsiaj, cem nej kiag, tsis txaus siab nrog kuv tham tau, ok. Tsis txaus siab nrog kuv tham tau na. Kuv tsuas hais qhov tseeb qhov yog thiab tsuas hais qhov zoo zoo rau nej xwb. Tsuas hais kom nej tsum xwb. Tsum kiag na. Kuv lub npe hu Tshen, xeem Hmoob Vaj. Ok, nyob zoo nej. Tsum kiag nej txoj kev liam na, cov ntsej muag dev. Ok.